Oko, ya miẹn. Oko, la wo wo. Mẹ vbe uwẹ hẹ vbe ẹvbo na wẹ, ozo gheghe ladian. Ẹ na gba vbe ikpẹdẹ ehan. La wo wo. I mwẹ la, I ma ho ne I ya ru miẹn ọrria. La wo wo yi mwẹ. Wọ ẹtin mwẹ. Wọ iro vbe mwẹ vbe ẹvbo na. Wọ obọ mwẹ, wọ owẹ mwẹ. I ma ho ne I ya ru miẹn ọrria vbe mwẹ la wo wo la. Sokpan ẹko na hẹ mẹ. La wo wo. Sẹ ẹmwẹ ne ọ yan ẹre u gie mu. Sẹ ẹre ne ọmọ ka la o. La wo wo vbe mwẹ. Ne ọ vba sẹ evba, uyi ọghe ima ọghe ima nẹ vbe ẹvbo na. A ka rẹn wẹ ye oko ọghe ẹvbo na, uyi ne iran ye aro. I ma he guan fo. Ẹdẹ ne ọ ma guan fo, ẹdẹrriọ wu, I ma he mu egbe ni la wo wo vbe mwẹ. La o. Wẹ ni sẹ ẹre ne ọmọ ka. Ọmọ ka o, ẹ. Ọmọ yọn nẹ la wa. Iwẹ yọn nẹ la wa. Igbọn! Eyo! Mọna ma, ye la wa, ye la wa, Mat my guy. Enogie, I talk for you. Sir. Moadugbo, AKA Adaspiti. Awa. Naturally, I Ogie, ọ wa la kpo nẹ, ọ wa la ekete nẹ, emwa na wa rhie otọ mẹ emwa. Emwa, emwa na. Ẹ na no gida ka gha tọ, ẹ gha tọ, emwa na rhie otọ ni mẹ na. Ike na mẹ ya oji mẹ khian feel ọghe bẹrẹ. Ẹ, wahala, wahala ghi yọ vbe. Ẹ, mo mẹ gbẹna, mẹ gbẹna wa vbe ghe ni. Go down, go down, go down, go down. Before you wan move. Wa lẹrriẹ. Wa lẹrriẹ. No be you be this. Ọ wa na gina. You dey need one. Go give them double. Enogie na my swag. Gbogbo Enogie. Enogie atọkpẹ. Isẹ. If dem want war, we give them double. Epa, you go dey sell. How you go dey sell, epa? See this guy o. Okay. Una dey follow our Enogie dey. None of my Enogie. Dey drag this thing. Wa gu ọba. Epa, why you go dey sell? Epa, why you go? Enogie, na tell this guy na. Tell am. Uwa fi ẹre. Awo, awo, na ere bọ kan. Iwinna ẹre, ẹ wa yu khiẹ na. Scorpion. Boss. Delete am. Oh, no, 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 no! Ah! Aziza! Aziza! Hey! Ah! Shit! Okay, then I. Aziza! Okay! Okay! Hey! Iran miẹn, vbe ọ gu iran khian? I kere wa miẹn. Ah! Ah! Eziza lose guard. Boss, ah! Enogie, baba o! Isẹ! Enogie, give us command. Make we fall everybody for the community. Na na jero. No fall in area, sir. For this community. Oh. Muadugbo, AKA Advance 50. Oh! Wait, for this community. Ẹ wọ na. Ẹ ya gha lẹ, ọkọ ẹ gha lẹ. Iran miẹn. Oh. Lọwẹ mu ọmọ kan o. Lọmọ kan o, vbe eva. Vbene ọ dọlegbe fi owẹ la palace na. Ẹyin a lẹ, ọgbẹn gha lẹ. Enogie, baba e! Isẹ! Enogie, atọkpẹ e! Adugbo. Adugbo. Ọvbokhan ne ọ ma sẹ ne ọ gba ukpan, a do na gba ukpan, a kpọnmwẹ ọgbẹ. Lare Adugbo, I do tama ruẹ wẹẹ, ukpẹko ne u suẹn yi na, ẹ ọ wẹẹ, edaji erha vbe a je vbe ukpẹko na. U gu viọ egbe, ọmọ ne ọ khẹke ne ọ la evba, ọ i la evba. Adugbo, ọmwa gbe otọ mwẹ ni si uwa, ọ sẹ I na bu ruẹ rre. Ọmwa gbe otọ mwẹ ni si uwa, I na bu ruẹ rre do tama ruẹ wẹẹ, uyinmwẹ ne u yin na, ẹ ma. Ẹbu uyinmwẹ na, erha vbe a yin, ọ na rherhe fian wu. Lare ukpẹko ne u suẹn yi na, ọ wẹẹ, u gu viọ egbe, ọmọ ne ọ khẹke ne ọ i la ọ. Uwẹ vbe ta na, ọmwa gbe otọ mwẹ ni si uwa, I na bu ruẹ rre. Adugbo, levba fi ẹdẹ yọ, vbene u ma na rhie obọ ukpẹko na rre, vbene u ma na kpa vbọ, u gha viọ uyọ rre. Odudu na bọlọ otọ! Wa mu uwa, avbe ogha. Enogie! Odudu na bọlọ otọ! Wa follow your car. Enogie! When we give you command, na guọghọ iran na dẹrre. Nene egbe mwẹ wa ye. Ọghọmọghọ mwẹ ni wa mu, wa mu gboto. You want to talk for you? Emwa gbe okpia na yi. Ọ ma sẹ emwa nẹ ma ha. Iran ya si ukpẹko ne ọ kẹke ne iran ne ọ wa rhọkpa. A ya ta ẹkpo wa kharre ne ka. Arria ya wa. Na do too much again. Enogie, tọ kpẹre. Isẹ. Hello? Ọmọkaro. Ọmọkaro. Bu mwẹ a die ẹguae banbanna. You and your squad. If you like, carry police, carry soldier, carry army, carry air force, carry navy. Make una come meet us now. Erriọ nọ! After Enikaro na Enogie. After Enogie na gun. Anybody wey cross border, make una gbalọ ya fa. Make una gbalọ ya fa! Enogie, tọ kpẹre. Sir, up one for your master, that man. Enogie, tọ kpẹre. Sir. Ajaja do na make it there. If they want war, we give them double. Pa! Enogie, mu a. Ah. Ya kere. Uyi a tọ kpẹre baba. A kpọ ru mọ. Kada, kada. Dọmọ. Enogie, tọ kpẹre. Sir. Hi, baba. Adugbo, ugiẹ na tie mwẹ. Enogie, tọ kpẹre. Enogie, tọ kpẹre. Enogie, tọ kpẹre. Sir. Baba, get family ya. If they want war, we give them double. Down, you get war. Who na be sef? No be wey be like Boka. Kẹkẹ ni ya kwa. Baba dey scratch me. Ọmọkaro. Ọtẹn mwẹ Uhi. You are my blood for life. Blood is thicker than water. Ọmọkaro, wẹ wẹ imẹ ọmwa ni ne ọ gbọmwa ba mwẹ emwi hẹ. You know me right from time. You know me too well. Peace and harmony is my second name. Egie na, egie wẹ re nọ. Ogie wa tọkpẹ. Isẹ. Egie wẹ re nọ, enikaro ya wẹ wẹ. Emwi ne ọ sẹ, I na mu kherhe ọre wẹ, a ma he dẹdẹ fi ekpa, a na wa suẹn gha rrie egbe iwe. A ma he zẹ ẹmwẹ kha, u na ya kun ẹvbo ne iran do gha fi osisi. Ọ ya mwẹ mu, I na wẹ, ọ kere ne I gu wẹ rẹn wẹ, mẹ tobọ imẹ, I ma wa vbe easy vberriọ. Sokpan uwẹ ya fẹ wẹ a rẹn wẹ, mẹ mobọ ọmwa ne ọ sinmwi Iyegie, mẹ vbe ọmwa ne gie gbe otiti, ọ gha kẹ visa imẹ, ọ rherhe ladian, mẹ rrie Canada. Egie na te vbe a di mẹ yi mwa, wẹ rẹn ghi mẹ gbinnigbinni egie. Egie wẹ re nọ, te a dẹ ẹvbo na yi, te a vbe dia kha yan ẹvbo na. Ọ vbe gu mwẹ na ta wẹ, ọtẹn mwẹ ghẹ Ọmọkaro, yọn rhie Iyegie yan ẹvbo na. Ke wẹ mẹ tobọ imẹ, ẹ ovbi ogie mẹ vbe ye yi. Enogie a tọkpẹ ẹre. Isẹ. Enogie a tọkpẹ ẹre. Isẹ. Enogie gha tọkpẹ ẹre. Congratulations. Congratulations, bro. Wa tọkpẹ ẹre nọ. Enikaro ya wẹ. Uwọ na ghi sẹ. We mad. We mad. We all dey. Iye la wo. La unu ye obọ wo khọe. Ọ gberra gberra nẹ na. Ye. Ọnise, vbene iye mwẹ ta ẹbọ nẹ. Kevbikevbi ra emwi ne ima rhirhi si, ma vbe ọtẹn mwẹ ighẹ Ọmọkaro, kevbikevbi ma rhirhi ru, ne ọ rhie obalọ, ne ọ rhie ozan gie uwa, wa gu. Ma vbe do la sẹ ẹfẹn na rẹn ni wẹ, ẹmwẹ vbene a gbe na ye, I na miẹn vbe agbọn ẹsẹ, enikaro ọ ye ẹnẹ ne ọ ghẹ ra nọ yan ye la wowo. Ne u la wowo, ne u ra, I tama eni wan ne iran do tua bọyọ, ne iran do nẹ Ọmọkaro gie. Ọ miẹn na tota ye ukpẹkẹ ọghẹ nọ, a i gu ẹse nọ. Ọghẹ nọ. Ye ne uwẹ tobọ uwẹ ne uwẹ vbe la ọ vbe ya mu egbe yi ẹe, wa vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe, wa miẹn na a die ẹguae, miẹn na a die ẹguae. Wa gui kevbikevbi ne erha mwẹ si, erha mwẹ si na ya fẹ ne ọ rre otọ na, lahọ, ne u ye obọ wẹ rrọọ ẹre. Lahọ. Lahọ. Enibokun rẹ wẹ. Enibokun ọ rhuọ owa, ekhue ma gie ladian. Ọ viẹ vbe odọ. Adegbe ọtẹn, ye, ne uwa la, ne uwa ghẹ gbe. Adugbo. Ogie mwa tọkpẹ. Ye, ne uwa la, ne uwa ghẹ gbe. Vbe emwi ne ọ sunu, ne uwa la, ne uwa ya gbe. And secondly, ye, ne uwa fiafia ma yi ne ọ rre ọghe police, a sẹ tuọ nene. Iran sẹ, iran vbe ne uwa, ya ghe baba, iran ya sẹ tuẹ. So, no problem. Wẹ ọkpa wẹ. Ye wọn sẹ, ye khian wẹ, ah. Ọ ni sẹ je ne I fi ẹba. Emwi ya na wa bi ya. A vbe gberra nẹ. Owa na ya khin ya. Ọnii ovbi uwẹ, wa kpe titi. Ẹhẹn.